Baik Bu, saya bantu untuk ke tempat tidur ya. Bu, saya akan mengembalikan kursi roda terlebih dahulu ya. Terima kasih. Assalamualaikum, izin masuk ya Bu. Iya, waalaikumsalam. Apakah benar dengan Bu Rofi? Boleh saya lihat dengan detailnya? Oh iya, benar. Baik Bu, perkenalkan, nama saya Nabung. Di sini saya perawat yang berjaga mulai dari jam 7 sampai jam 12 siang. Apa yang Ibu keluhkan pada saat ini? Bagaimana rasanya? Ini loh Mbak, ini merasa sulit, sesak, terus baterainya itu darahnya itu nggak keluar. Oh ya, ada sesak berarti ya. Yang itu malam itu nggak bisa tidur juga. Terus juga pas badannya tuh kayak nongkrong gitu. Oh iya, iya sesak ya Bu ya, sama satunya nggak keluar darahnya. Baik, sebelumnya saya akan melakukan mengecek tekanan darahnya terlebih dahulu ya Bu ya.
ibu sendiri? Baik, bisa diletakkan di tempat juga ibu. Terus jangan lupa baca. Bisa ibu, saya sambil menunggu hasil hasilnya, saya akan mengukur tekanan darah ibu ya. Baik, untuk hasil suhunya yaitu 36 yaitu termasuk normal. Selanjutnya saya akan menghitung pernafasan ibu. Permisi ya bu, saya pegang tangannya terlebih dulu. Saya hitung selama 1 menit ya ibu. Baik bu, untuk hasil perhitungan pernafasannya ibu itu 30 kali per menit. Jadi itu bisa mengakibatkan sesak nafas karena hasil pernafasannya yang begitu cepat. Saya ambil terlebih dahulu ya bu. Melihat keluhan yang ibu rasakan tadi, saya akan mengajarkan teknik nafas dalam, yaitu bertujuan untuk mengurangi rasa sesak di dada ibu. Kemudian saya akan mengajarkan batuk efektif. Tujuannya batuk efektif ini untuk mengeluarkan dahak yang tadi ibu pas batuk tidak bisa mengeluarkan dahak. Apakah ibu bersedia? Baik, sebelumnya ibu bisa duduk terlebih dahulu ya ibu. Saya bantu atau ibu sendiri? Apakah ibu sudah merasa nyaman? Baik, ibu ikut instruksi dari saya ya. Nanti ibu bisa tarik nafas melalui hidung dan saya hitung 1 sampai 3 dan ibu bisa buang nafas melalui mulut. Baik, bisa dilakukan ibu. Ibu bisa melakukan tarik nafas lewat hidung 1, 2, 3, buang lewat mulut ibu. Bisa dilakukan selama 3 kali ya. Tarik nafas melalui hidung 1, 2, 3. Baik, apakah ibu sudah merasa lega? Jadi nanti kalau misalkan ibu untuk sesak nafasnya terlalu berat, ibu bisa melakukan teknik nafas dalam ini secara mandiri ya ibu. Selanjutnya saya akan mengajarkan ibu untuk batuk efektif ya. Sebelumnya saya periksa dulu di bagian dada ibu ya. Permisi ibu, ibu bisa melakukan tarik nafas.
melakukan batuk. Nah, jika dirasa cuma air liurnya saja yang keluar, itu bisa membuangnya di alat ini. Dan jika sudah dirasakan dahaknya yang keluar, alat ini untuk mewadahi dahaknya ibu untuk tujuan untuk lab. Oke ibu, ibu bisa batuk sekali lagi bu, sekali lagi. Bisa ibu bisa melakukan dahaknya. Baik. Sih ya ibu bisa ini bisa membersihkan area dahaknya. Baik bu, untuk batu efektifnya sudah selesai. Saya ambil dulu ya. Untuk teknik batu efektif ini untuk mengeluarkan dahak ibu. Jika nanti ibu merasakan dahaknya tidak keluar, ibu bisa melakukan batu efektif ini ya ibu. Bisa kembali ke posisi semula ya, saya bantu. Ibu bisa. Apakah ibu sudah merasa nyaman? Ya, sudah. Baik bu, saya sudah melakukan tindakan. Apakah ibu sudah merasa lega untuk